Zoo siab tos txais ib tsoom mloog sawv daws los koom kuv nyob rau ntu no. Yog ib lub ntsiab lus uas lom zem thiab tham tau zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus los koom kuv nyob rau ntu no, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es cia kuv muab pib tham raws li tom qab no. Muaj ib lub zos twj cuab uas nyob deb heev li rau puag pem hav zoov ua dab ua tsov luag xwb. Tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos twj cuab ntawm no, nws lub npe hu ua Yawg Npab Ntug no, mas nws yog ib tug uas muaj zog heev li, thiab nws kuj yog ib tug uas tawv heev li. Twb vim hais tias lub zos ntawm no muaj ib tug tswv zos siab tawv tawv thiab muaj peev xwm zoo yam li Yawg Npab Ntug. Yog li no thiaj li ua rau lub zos ntawm no nyob tau twj cuab ib leeg deb deb li ntawd. Yawg Npab Ntug kuj yog ib tug uas tau ntaus dais ntaus tsov los lawm mas yeej yeej tas mus li xwb. Tsis hais tej dab tej tsov tej ntxoog los luag yeej ntshai Yawg Npab Ntug tag. Ib qho ntxiv los Yawg Npab Ntug kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab hlub nws laj mej pej xeem, tsis pub kom leej twg los ua phem ua tau li cas rau nws cov laj mej pej xeem hauv zej hauv zos. Yawg Npab Ntug lub zos ntawm no tej zaum tib neeg yuav nyob coob thaj tsam li 28 lub qhov muag tsev ntawd lawm thiab. Yog li lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb txawm nyob los mus muaj ib hnub, ces Yawg Npab Ntug txawm mus rau puag nram teb. Nws yuav mus pw nyob rau puag nram teb li ob peb hmos es nws mam li los no. Ua ntej thaum Yawg Npab Ntug yuav mus ntawd ces Yawg Npab Ntug txawm hais rau nws tus poj niam thiab nws tus me nyuam hais tias kom nkawd nyob zov tsev. Yawg Npab Ntug yuav mus pw nyob rau puag nram teb, yuav mus zov pob kws tua nas li ib ob hmos Yawg Npab Ntug mam li rov qab los. Vim nyob rau lub nyuag caij ntawd ces yog lub nyuag caij uas pob kws tab tom ua pob zom pes zawg ua ntxhua liab pes vog. Yog li no nas los noj noj pob kws kawg nkaus li thiab. Ces yog li no Yawg Npab Ntug thiaj li yuav tau mus zov tua nas rau puag nram teb pob kws lawm. Yawg Npab Ntug twb tuaj mus zov tua nas li no tau ob hmos lawm ua ciav txawm nyob los muaj ib hmos. Hmo ntawd lub ntuj tsaus tsis tsawv zoo yam li lub ntuj twb yuav los nag thiab, tiam sis nag kuj tsis los. Tib lub sij hawm ntawd xwb mas yeej hnov cua fi ntws nplawm ntxiag txias zias puag nram tej kwj ha tuaj li. Ua cas lub sij hawm ntawd tsis tau tsaus ntuj, lub hnub nyuam qhuav qaij ntuv rau puag tim npoo roob xwb. Yawg Npab Ntug tseem nyob rau hauv nws lub tsev teb, muab rab neev taub thiab cov xub coj los mus yeb yeb thiab kho kho. Ib pliag tsaus ntuj no Yawg Npab Ntug yuav rov qab mus tua nas dua. Mas Yawg Npab Ntug tuaj tau ob hmos ces Yawg Npab Ntug twb tua tau ib tsuav ntxaij uas yog tib co nas rog rog xwb ntag, muab qhav qhuav qhuav rau puag saum ntxaij cia lawm. Cov nas uas pheej tuaj noj Yawg Npab Ntug nkawd cov pob kws no ces twb tshuav tsawg lawm zuj zus xwb. Tiam sis Yawg Npab Ntug yuav mus zov tua kom suaj kaus kiag, es kom cov nas ntawd tsis txhob tuaj noj tau nkawd cov pob kws, thiaj li tau pob kws coj los mus pub qaib pub npua nyob rau lub xyoo ntawd no ntag. Ces ua cas thooj txhij tib lub sij hawm thaum uas Yawg Npab Ntug tseem tab tom muab tus xib xub coj los mus tsom tsom thiab yeb yeb li no, nws txawm tsom tig mus rau puag tom txoj ncauj ke, ua cas tib lub sij hawm ntawd xwb txawm pom dheev muaj ob tug ntxhais hluas nkauj mas zoo nkauj heev li. Luag ntxhi nas ob ce zam mas tshiab khiv xwb. Nkawd txawm ncaj qha tuaj rau ntawm Yawg Npab Ntug lawm ntag. Thaum ntawd Yawg Npab Ntug thiaj li txawm muab tus xib xub tshem kiag, ntsia zoj pom tseeb tseeb yog ob tug ntxhais hluas nkauj ntag. Yawg Npab Ntug thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ab, ua li cas ntawm no yog kev tuaj rau puag pem kuv daim teb no xwb, es ho muaj ob tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj tuaj txog rau ntawd thiab? Es yog nkawd tuaj dab tsi rau puag pem no ne? Los yog hais tias leej twg tso lus rau nkawd tuaj hais kuv pob? Ces tib lub sij hawm ntawd xwb Yawg Npab Ntug txawm nyob twj ywm rau ntawm lub tsev teb tos, ua ciav txawm pom ob tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawd ncaj qha tuaj txog ntua ti nkaus rau ntawm Yawg Npab Ntug. Ces nkawd thiaj li txawm hais rau Yawg Npab Ntug hais tias, Ob, Yawg Npab Ntug, koj nyob rau ntawm no xwb los sav? Yawg Npab Ntug txawm teb ntua hais tias, Yog los mas me ntxhais, kuv nyob rau ntawm no xwb, ua li neb tuaj muaj hauj lwm dab tsi? Ces nkawd txawm hais kiag rau Yawg Npab Ntug hais tias, Wb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi os, tab sis twb yog hais tias wb xav los mus nrog koj tham pem ua si xwb. Yawg Npab Ntug thiaj li teb ntua hais tias, Ob, ob tug me ntxhais, nim sis kuv muaj poj niam lawm lauj. Neb tseem yog hluas nkauj xwb, kuv xav hais tias neb tsis txhob tuaj li no, tsam ib ntsis yuav tsis zoo saib. Ces nkawd txawm luag luag, nkawd txawm teb rau Yawg Npab Ntug hais tias, Tsis ua li cas, vim hais tias wb twb xav tuaj nrog koj tham lawm ces wb tuaj nrog koj tham rau pem teb no xwb nyaj yuav tsis ua li cas. Tsis tas li ntawd xwb los hnub no koj tus poj niam twb tsis tuaj thiab, ces cia wb nrog koj tham txuas lus es koj thiaj li tsis laj laj nyob. Yog hais tias hmo no koj kam no ces hmo no wb yuav los nrog koj pw thiab ntag. yawg Npab Ntug thiaj li txawm xav zoj tsis lam yuav muaj tej tus ntxhais Hmoob lossis tej tus hluas nkauj twg uas yuav muaj peev xwm npaum li no es yuav tuaj nrog yus nyob rau puag pem tej teb tej hav zoov li no. Ob tug ntawm no mas ntshe yuav tsis yog tib neeg lawm, los yog hais tias yog muaj leej twg xav sim kuv lawm xwb pob. Thaum ntawd kiag xwb ces yawg Npab Ntug twb xav tau li ntawd rau hauv nws nruab siab lawm. Yawg Npab Ntug thiaj li txawm tau nug ntxiv hais tias, Ua li ob tug me ntxhais, kuv twb tsis tau paub thiab tsis tau pom neb dua kiag li. Ua li neb ob lub npe hu li cas thiab neb tuaj qhov twg tuaj? Thaum ntawd ob tug ntxhais hluas nkauj no thiaj li mam qhia nkawd ob lub npe thiab teb hais tias ib tug lub npe hu ua Ntsuab ho ib tug lub npe hu ua Dawb no. Thaum ntawd kiag xwb nkawd kuj txawm qhia tau ib lub npe zos txawv txawv mus rau yawg Npab Ntug thiab. Yawg Npab Ntug thiaj li hais kiag rau ob tug ntxhais uas yog Ntsuab thiab Dawb nkawd hais tias, Me ntxhais Ntsuab thiab me ntxhais Dawb, txawm neb yuav los nrog kuv nyob rau ntawm no los ntshe kuv yuav tsis kam neb nrog kuv nyob, es neb kav tsij rov qab xwb ntshe yuav zoo dua. Yog hais tias neb tsis rov qab no mas ib pliag saum ntej no kuv yuav xawb ib tsab cai rau neb thiab ntag. Kuv yuav tsis zoo siab kiag li ntag. Kuv yuav coj neb mus hais rau puag nram zej nram zos xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum ntawd Ntsuab thiab Dawb nkawd thiaj li txawm hais kiag thiab nkawd txawm hais npau taws cem kiag mus rau yawg Npab Ntug ntag. Yawg Npab Ntug, ua li cas koj twb yog ib tug txiv neej yawg loj khov kho tag npaum li koj, es koj yuav tais caus tag npaum li koj thiab koj tseem yuav ntshai ua dab tsi? Wb los ntawm no wb yog poj niam xwb, koj yog txiv neej, ua li cas nqaij txog tes lawm tseem tsis noj thiab? Koj mas thiaj li txawj ruam tiag tiag li lauj. Yawg Npab Ntug thiaj li teb ntua rov qab hais tias, Kuv tsis ruam li neb hais, vim kuv tsis xav tau neb xwb. Yog hais tias neb xav tau txoj kev hlub li ko xwb ces mus nrhiav lwm tus. Qhia rau neb paub hais tias neb los nrhiav yuam kev neeg lawm, tsis txhob los rau ntawm no, kuv tsis xav tau neb, kav tsij mus. Thaum no kiag xwb ces Ntsuab twb hais npau taws pes vog, ces tus lub npe hu ua Dawb ntawd thiaj li txawm cheem zoj hais tias, Niam laus Ntsuab, tsis txhob hais li ko, ua tib zoo hais xwb. Ces Dawb thiaj li txawm los mus hais kiag rau yawg Npab Ntug hais tias, Ob, tij laug Npab Ntug, txawm li cas los kuv tus niam laus twb siab kub zog lawm es nws twb tau hais koj li ntawd lawm los thov txim thiab. Es wb los tuaj deb tuaj thiab, txawm li cas los ces wb thov so ntawm koj tsev no ib pliag tso. Li cas los koj tsis kam wb nrog koj nyob no ces wb mam li rov qab. Yawg Npab Ntug thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Thaum no yawg Npab Ntug thiaj li txawm khaws nkaus nws rab neev thiab nws pob xub tawm plaws rau sab nraum zoov. Thaum no kiag xwb ces Ntsuab thiab Dawb nkawd thiaj li txawm sawv tsees lawv liag yawg Npab Ntug qab ntag. Yawg Npab Ntug txav zog mus rau puag tom ntej deb tsawv ntawm lub qhov rooj muaj li peb plaub dag rau puag tod. Yog li no lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Dawb thiab Ntsuab nkawd thiaj li khiav sis mus tuav kiag yawg Npab Ntug. Yawg Npab Ntug, tos wb nrog koj mus thiab. Lub sij hawm ntawd ces kuj yog hais tias nyob kiag rau ntawm qaum kev ntawd kuj txawm muaj ib yav taws qhuav qhuav dub nciab luj nkaus li plab hlaub ntev tsawv li uas ib dag ntawd ntag. Yawg Npab Ntug thiaj li nthos nkaus tau yav qws ntawd fiav si ntaus tib teg nrov nphooj rau puag tom nws qub qab. Thaum ntawd kiag xwb ua cas nrov nphaj no, ua cas txawm pom dheev ob tug hluas nkauj uas yog Ntsuab thiab Dawb nkawd thoob ncho rau puag tod. Ua cas nkawd txawm sib txia ntshis los yog ob tug tub hluas Hmoob. Ob tug ntawm no ces txawm yog Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd xwb ntag. Ob tug tub hluas zoo nroog ntxiag. Thaum ntawd ces yawg Npab Ntug thiaj li txawm hais kiag rau ob tug tub hluas ntawd hais tias, Kuv yeej paub hais tias neb yog leej twg lawm. Neb yeej tsis lam yuav yog ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd kiag li. Yog neb yeem siv thiab txia ua lwm tus lub cev tuaj ntsib kuv xwb. Yeej paub lawm hais tias yeej yuav tsum yog muaj neeg tso neb tuaj ntsib kuv. Ua li leej twg yog tus uas tso neb tuaj ntsib kuv? Thaum ntawd Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd thiaj li txawm luag luag teb ntua hais tias, Ub, yawg Npab Ntug, koj mas yog ib tug uas muaj txuj ci thiab muaj peev xwm npaum li luag hais tiag, yog ib tug neeg txawj ntse thiab heev tiag tiag li. Thaum no yawg Npab Ntug thiaj li txawm teb ntua thiab nug kiag rov qab hais tias, Leej twg tso neb tuaj, thiab neb tuaj ntawm no yog neb xav tau dab tsi? Thaum ntawd Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Wb tuaj ntawm no tsis xav tau dab tsi, tsuas yog hais tias wb xav tau koj lub dag lub zog mus pab wb ua hauj lwm rau wb xwb. Ua li koj puas tuaj yeem yuav mus pab wb thiab? Yawg Npab Ntug thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog neb yog tib neeg kuv yeej txaus siab mus pab neb kawg, tab sis ntawm no neb yog dab xwb, mas kuv yeej tsis lam yuav pab ib co dab siab phem noj nyoos haus txias zoo ib yam li neb ob tug ntawm ko kiag li. Thaum no Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd thiaj li txawm teb ntua mus rau yawg Npab Ntug hais tias, Yog koj tsis kam nrog wb mus, wb hais zoo koj tsis yuav, koj tsis txhob tu siab nawb. Yawg Npab Ntug thiaj li nqa loo nws tus qws ya ntxiag nplawm tib teg tuaj mus rau yawg Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd. Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd thiaj li tib plhaw dhau plaws txawb ntua rau puag tom ntej, hla dhau plaws ntawm uas yawg Npab Ntug rau puag tod. Thaum no kiag xwb nkawd ob leeg thiaj li tig loo nraub qaum khiav kiag taug txoj kev ntawd mus lawm. Yawg Npab Ntug thiaj li txawm nqa loo nws yav qws li ntawd khiav si, caum kiag Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd qab mus lawm thiab ntag. Thaum no yawg Npab Ntug thiaj li txawm caum Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd mus txog ntua rau puag tom ib lub hav ntoo tiaj tsis tsawv, pom cov nplooj qhuav ces zeeg tshaws xwb ntag. Thaum nkawd khiav si los mus txog ntua rau qhov ntawd xwb ua cas nkawd txawm cia li ploj ntais yaj ntshis mus lawm. Thaum no yawg Npab Ntug xav rau qhov twg los ua cas tsis pom muaj ib tug tib neeg nyob rau qhov twg kiag li. Ua cas pom ya loo txawb nrov pooj rau ntawm yawg Npab Ntug hauv ntej ua nws ncho pa lug. Yawg Npab Ntug thiaj li mam ntsia dheev no ua ciav txawm yog ib tug yawg cos hnav ib ce khaub ncaws dub nciab xwb. Thaum no yawg Npab Ntug thiaj li txawm hais kiag hais tias, Koj yog leej twg? Tos nco xwb nws ya plaws ncaws tib teg tuaj rau yawg Npab Ntug. Thaum no yawg Npab Ntug thiaj li fiav si nws tus qws mus cug nkaus no, xa tib teg ua rau yawg Npab Ntug tus qws ntawd dam daws ob yav, tawg thiab ya tsig nquj rau qhov txhia chaw lawm xwb ntag. Ncaws tuaj nrov nphooj rau yawg Npab Ntug hauv siab ua rau yawg Npab Ntug nrov lam nrov poog rau puag tod, ua rau yawg Npab Ntug mas lo av tag luag kaus nplooj tag li. Yawg Npab Ntug nws hnav ib lub tsho kab uas yog lub tsho npab luv txij rau ntawm ua xwb pwg ntawm qhov tsos no xwb. Nws sia ib txoj siv liab thiab hnav ib lub ris Hmoob yog cov ris quav taug uas nthuav nthuav loj loj ntawd txij nkaus rau puag nram ko taw no ntag na. Ces tib lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Npab Ntug thiaj li txawm sawv tsees los txog caug ntua. Ntawm yawg Npab Ntug qhov ncauj ces twb los ntshav li lawm. Yawg Npab Ntug thiaj li txawm cev loo nws sab tes los mus so kiag nws cov ntshav ntawm qhov ncauj tag nrho. Yawg Npab Ntug thiaj li sawv tsees, Koj muaj peev xwm kawg nkaus li, koj tsis dog dig kiag. Thaum ntawd yawg Npab Ntug thiaj li ya ntxiag puag tom no nqus zog muab nrig tswm tib teg tuaj mus xwb. Ua cas tus yawg cos ntawd twb txais nkaus cug nkaus tau yawg Npab Ntug lub nrig lawm. Tus yawg cos rov qab ncaws nrov nphooj tib teg ua rau yawg Npab Ntug kiv lua nrov poog teem nkaus thiab tswm rau puag pem ib tsob ntoo loj loj, ua rau yawg Npab Ntug poob nthav nrov poog rau hauv paus ntoo. Thaum ntawd kiag xwb tus yawg cos twb ya ntxiag tswm lub nrig puag nrad tuaj lawm thiab. Yawg Npab Ntug thiaj li nthos nkaus tau ib yav cav ntev nkaus li ib dag hauv lub nkaus ncej puab nyob rau ntawm ib sab ntawd, ua yog lawv muab txiav tu rau ntawd lawm yav cav ntawd ces kuj tsis tau qhuav luaj twg thiab. Yawg Npab Ntug nthos nkaus yav cav ntawd nqa hlo ntaus tib teg tuaj mus xwb. Tus yawg cos ntawd nqus lub nrig tswm tuaj mas xav ua rau yav cav ntawd mas tawg tag nrho, tawg nrov nphij nphooj ti nkaus rau ntawm yawg Npab Ntug ob sab tes, xav ua rau yawg Npab Ntug ob sab tes plam plhuav thiab thaws plhaws rov qab ntag, ua rau hauv nws ob lub xib teg mas mob ntsim qhi xwb tshee na lawm xwb ntag. Thaum ntawd kiag xwb, ua cas tus yawg cos ya ntxiag los mus tswm tib teg rau lub nrig xav ua rau yawg Npab Ntug kiv lua poob nrov poog rau puag tod sab tsis sab ntuv ntshav qhi, thiab yawg Npab Ntug twb sawv tsis tau hlo li lawm. Thaum ntawd kiag ces tus yawg cos ntawd tsuj av nrov vij voog vij voog los mus. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm pom tshwm plaws puag tom ib tsob hauv paus ntoo los tshwm plaws rau ntawm uas tus yawg Npab Ntug no qub qab ntag. Ces ua ciav tus ntawd txawm yog ib tug txiv hauj sam Nplog xwb. Tus txiv hauj sam ntawd no ces txawm yog tus yawg txiv hauj sam Luam Phij Tshum uas muaj lub hnub nyoog nyob los mus tau 500 lub xyoos lawm. Thaum no tus txiv hauj sam ntawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, Tos tso, tij laug Tswb Tuam, yog koj muaj caub muaj chim dab tsi nrog rau tus yawg Npab Ntug ntawm no, ua li cas koj ho xav muab nws tua pov tseg? Thaum ntawd kiag xwb, yawg Tswb Tuam uas yog tus yawg Nyav Tswb Tuam no thiaj li mam ntsia pom dheev, ua cas tus hauj sam 500 xyoo Luam Phij Tshum no twb sawv nyob rau ntawm qub qab ntawd lawm. Thaum ntawd kiag xwb ua ciav tus yawg cos ntawd mam li yees ntshis txia ntshis los yog tib tug hauj sam dub. Ces nws thiaj li txawm teb ntua mus rau Luam Phij Tshum hais tias, Vim kuv twb nrhiav koj los ntev lawm, mas koj yeej nkaum kuv tas li xwb, koj yeej tsis kam tawm los ntsib kuv kiag li. Kuv thiaj li tau ua li no txhawm rau kom koj tau los ntsib kuv xwb. Luam Phij Tshum thiaj li teb ntua hais tias, Ob tij laug, kuv paub hais tias qhov uas koj tuaj nrhiav kuv no, yog koj xav tau kuv mus nrog koj pauj kua zaub ntsuab thiab tawm tsam koj tus yeeb ncuab xwb puas yog? Luam Phij Tshum txawm nug li ntawd mus rau tus yawg hauj sam dub uas yog yawg Tswb Tuam no. Yawg Tswb Tuam thiaj li teb ntua hais tias, Seb koj yuav tuaj yeem mus pab kuv los tsis pab? Koj thiab kuv wb yeej yog kwv tij phooj ywg zoo, tab sis vim koj thiab kuv wb nyias xaiv nyias ib txoj kev taug lawm xwb. Yeej yog li koj hais lawm, kuv tuaj ntawm no yog xav tau koj lub dag lub zog mus pab kuv tawm tsam tus nyuag faj tim ntawd ntag. Ua li koj puas yuav pab kuv? Thaum ntawd Luam Phij Tshum thiaj li teb ntua hais tias, Ob, vim kuv txoj kev taug, kuv yog ib tug neeg ncaj ncees, yog ib tug neeg dawb huv lawm, mas kuv tsuas pab cov neeg dawb huv xwb. Kuv yuav mus tua neeg npog nroj ntsuab zoo ib yam li koj tsis tau. Es thov txim nawb tij laug, ntshe kuv yuav mus pab koj tsis tau. Thaum ntawd kiag mas ua rau yawg Tswb Tuam chim siab heev li. Yawg Tswb Tuam uas yog tus hauj sam dub ntawd thiaj li mam hais kiag rau tus hauj sam daj uas yog Luam Phij Tsum hais tias, yog hais tias koj tsis kam mus pab kuv ces tsuas tshuav tib txoj hau kev rau koj taug lawm xwb, txoj ntawd ces yog tuag. Tiam sis yog hais tias koj tseem xav muaj txoj sia nyob thiab, koj yuav tsum tau nrog kuv mus pauj kev ntsim siab thiab mus tawm tsam kom tau tus nyuag Hmoob Faj Tim ntawd ua ntej tso, koj thiaj li yuav muaj txoj sia nyob. Yog li no Luam Phij Tsum txawm teb ntua hais tias, tij laug, txoj kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog yog koj lub hom phiaj thiab koj txoj kev ntshaw los cas? Ua li cas koj yuav nyiam thab plaub ua luaj li? Luam Phij Tsum hais kiag li ntawd mus rau tus hauj sam dub. Thaum no tus hauj sam dub uas yog yawg Tswb Tuam thiaj li txawm teb ntua hais tias, nws tsis yog kuv txoj kev nyiam thiab tsis yog kuv txoj kev npau suav, tab sis nws yog ib tais kua zaub uas kuv noj lawm kuv mob plab xwb. Vim cov kua zaub ntawd mas nws twb tsis tshiab thiab tsis huv lawm, yog li no thaum noj mus thiaj li mob plab. Kuv xav hloov tais kua zaub tshiab los mus noj, yog li no kuv thiaj li xav tau koj lub dag lub zog los mus pab kuv xwb. Tiam sis yog hais tias koj tsis pab kuv, ces kuv yuav thov nqa qee tug ntawm koj lub nrog cev nrog kuv mus. Lub sij hawm ntawd ces twb yog hais tias tus hauj sam dub uas yog yawg Tswb Tuam no yuav tsum noj kom tau tus Luam Phij Tsum no lub siab, vim Luam Phij Tsum ntawm no mas nws muaj hnub nyoog los nyob ntev heev li thiab nws cov txuj ci loj thiab siab heev li lawm. Yog hais tias tseem tau noj tus hauj sam ntawm no lub plawv lawm thiab, mas nws yuav ua rau yawg Tswb Tuam uas yog tus nyav Tswb Tuam ntawm no muaj txuj ci loj tshaj qhov qub tuaj. Ces thaum no Luam Phij Tsum yeej paub hais tias thaum yawg Tswb Tuam hais li ntawd lawm, ces yuav tsum yog yawg Tswb Tuam yuav tsum tua kom tau Luam Phij Tsum xwb xwb li. Yog li no Luam Phij Tsum thiaj li txawm teb ntua hais tias, tau kawg, yog hais tias koj xav tau kuv lub plawv los kuv mam li muab kuv lub plawv rau koj. Tab sis qhov chaw ntawm no nws yuav tsis yog ib qho chaw uas rau koj thiab kuv wb los sib tawm tsam. Yog li no cia koj lawv kuv qab los mus. Thaum ntawd kiag xwb Luam Phij Tsum thiaj li ya plaws ua ntej, yawg Tswb Tuam thiaj li ya ntxiag lawv liag qab ntag. Thooj txhij teb lub sij hawm ntawd xwb nkawd thiaj li ya plaws mus txawb ntua rau ob lub tsua siab siab. Thaum ntawd kiag xwb, tus hauj sam dub txawb ntua rau lub tsua sab xis puag tim no, ho tus hauj sam daj txawb ntua rau lub tsua sab laug puag sab tid. Lub sij hawm caij nyoog ntawd pom nkawd ua nkawd cov txuj ci mas tsuas paub hais tias dub nciab daj rhuv ci hob xwb. Tus hauj sam daj uas yog Luam Phij Tsum cov txuj ci ces daj rhuv xwb ntag, ho tus hauj sam dub uas yog yawg Tswb Tuam cov txuj ci ces dub nciab, thiab kuj tseem muaj cov nplaim hluav taws mas cig ib ntshuav ib ntshuav thiab. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb pom nkawd tso kiag nkawd cov txuj ci tuaj sib tim, zoo yam li yog muaj ob tug nyuj mas loj heev li. Ib tug nyuj ces daj rhuv ci hob, ho ib tug nyuj ces dub nciab ho ncho pa lug, nplaim taws ces cig ib ntshuav ib ntshuav. Txawm ya plaws tawm plaws ntawm ob lub hauv tsua siab siab saud tuaj los mus sib tim tib tag sib laub rau hauv nruab nrab hauv mas muaj ceem tsis muaj ceem nrov pig pig poog poog xwb ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb nkawd cov txuj ci uas yog nkawd sim ua ob tug nyuj ciab no tuaj sib ntsau. Thaum no twb ntev loo lawm yeej tseem tsis tau muaj tus yeej tus swb kiag li. Luam Phij Tsum thiaj li txheev zoj nws ib zaj khawv koob ntxiv tso plhuav tib teg nws ib lub txuj ci ya ntxiag mus ntxiv thiab. Thaum no nws lub txuj ci ntawd thiaj li mus ntob nkaus txog ntua rau ntawm tus nyuj ciab daj rhuv ntawd. Ces tus nyuj daj rhuv ntawd thiaj li ya plaws tib teg ntob nkaus nrov poog ua rau tus hauj sam dub thaw plhawv ya plaws rau puag saum ntuj. Tus hauj sam dub thiaj li tswm lub nrig puag saud ya tuaj mas muaj ceem li muaj ceem xwb. Ces tus hauj sam Luam Phij Tsum thiaj li cug hlo nws lub xib teg sab hauv no mus cug thaiv nkaus nrov poog no, ua rau tus hauj sam Luam Phij Tsum ntawd thaw plhawv ya loo poob nrov poog rau sab tsua puag tid txawb ntua rau puag tid thiab. Ho ua rau tus hauj sam dub mas ya deb tsis deb, ya loo mus tswm tib teg rau puag tim ib lub tsua ua nws lwj nroog ntxawg. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb tus hauj sam dub ya plaws puag tid tuaj thiab, nws thiaj li txawm txheev zoj nws cov txuj ci tag nrho, ua kiag tau cov pob zeb puag tim lub qhov tsua tid mas ya nroo fij fwj tuaj mus rau puag tim Luam Phij Tsum. Thaum ntawd Luam Phij Tsum thiaj li txawm muab kiag nws ob tug ntiv tes tsa hlo los mus rau ntawm nws hauv ntej no, txheev zoj ib zaj khawv koob ci ntsa thuav tas sim. Cov pob zeb ntawd mas ya tuaj ntaus nrov pij pij phooj phooj rau ib cheeb tsam ntawm Luam Phij Tsum, tiam sis mas tuaj raug rau Luam Phij Tsum cov txuj ci xwb, yeej tsis raug rau Luam Phij Tsum lub nrog cev kiag li ntag. Thooj txhij teb lub sij hawm ntawd ua ciav txawm pom dheev yawg Tswb Tuam plhaw loo sab puag tid nqus nws lub nrig ntaus tuaj mas muaj ceem tsis muaj ceem, ib lub khaub lig cua mas dub nciab ya plaws tib tag tuaj mus rau Luam Phij Tsum. Thaum no Luam Phij Tsum thiaj li ua kiag nws ib lub txuj ci mus cug nkaus thiab thaiv nkaus tib teg tag nrov poog, ua rau Luam Phij Tsum ya plaws poob nthav txawb ntua rau puag hauv qab tsua no. Ho nyob li ntawd uas tus hauj sam dub uas yog yawg Tswb Tuam Xav ua rau yawg Tswb Tuam ces ya deb tsis deb dhau plaws ntawm ob lub roob tsua ntawd rau sab puag nraum ub. Thaum no kiag xwb thiaj li ua rau yawg Tswb Tuam no ntshai lawm thiab, vim hais tias tawm tsam mus txuas ntxiv mas ntshe yawg Tswb Tuam yuav kov tsis yeej tus loos phij tshuv no. Ces yawg Tswb Tuam thiaj li txawm coj kiag nws ob tug tub qhe uas yog Ntaj Xob thiab Ntaj Cua lawv peb leeg, lawv thiaj li txawm ya ntxiag thim kiag rov qab lawm. Nyob rau lub caij lub nyoog sij hawm ntawd kiag xwb los kuj yog hais tias ua rau tus txiv hauj sam loos phij tshuv ntawm no raug mob sab heev li lawm thiab. Yog lwm leej lwm tus los mus tawm tsam nws xwb ces tsis luaj twg, tiam sis vim hais tias nws tus tij laug uas yog tus phooj ywg uas nkawd tau mus kawm txuj kawm ci, thiab nkawd kuj tau mus noj ob lub tshuaj uas yog ob lub tshuaj muaj hnub nyoog nyob ntev dhawv. Thaum no thiaj li ua rau tus loos phij tshuv ntawm no raug mob sab heev li. Zaum no ntshe tus loos phij tshuv ntawm no yuav tsis dim ntawm txoj kev tuag li lawm. Thaum tus loos phij tshuv ntawm no ntuav ntshav qhi thiab nws sab heev li, ces nws txawm nkag nkag los mus txog rau ntawm ib lub qab tsuas. Nws txawm los mus txheev khawv koob los mus so nyob rau ntawm ib hmos. Tag kis tawm tuaj ces ua ciav txawm cia li tsis pom tus loos phij tshuv no tawm ntawm lub qab tsuas ntawd mus li. Ces twb yog tus loos phij tshuv no tau los mus tuag rau hauv lub qab tsuas hauv lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum tus loos phij tshuv no tau tuag nyob rau hauv lub qab tsuas hauv, ces lub qab tsuas ntawm no txawm yog ib lub qab tsuas dawb huv, thiab yog ib lub qab tsuas uas leej twg tuaj poob tuaj txog rau ntawm lub qab tsuas no, ces lub qab tsuas ntawm no yuav yog ib lub uas tiv thaiv. Yog hais tias muaj leej twg mus ntsib dab ntsib tsov khiav los mus txog rau ntawm lub qab tsuas no, los mus thov lub qab tsuas no los mus nkaum rau hauv ces yeej tsis muaj ib yam tsiaj phem dab tsi los ua tau li cas rau nws li lawm. Thaum tus loos phij tshuv no tau tuag mus li ntawd lawm, ces kuj txawm ua rau nws lub cev lwj tag mus ua av lawm xwb. Ho nyob li ntawm tus yawg Tswb Tuam no, ces thaum uas yawg Tswb Tuam raug mob sab heev li ntawd, yawg Tswb Tuam thiaj li tau siv nws cov txuj ci rov qab muab Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd nqus los mus nrog nws lub nrog cev, uas yawg rov qab nqus nws ob thooj nqaij txuj ci ntawd los mus nrog, los mus pab rau nws lub nruab nrog, kom nws rov qab ciaj sia tuaj. Thaum no lawv twb mus txog rau puag tim qab tsuas lawm, Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd kuj yog ntshai kawg nkaus li thiab, nkawd ua qab xwb, ho yawg Tswb Tuam ua ntej. Ua ciav txawm pom yawg Tswb Tuam tig kiag rov qab los, yawg Tswb Tuam nthos nkaus ntsiab nkaus tau nkawd ob lub caj dab nyem kiag. Thaum ntawd ces ua rau Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd ces thov tas zaj tas zog li yeej tsis tau li. Yawg Tswb Tuam maj mam nyem nkawd ob lub caj dab thiab maj mam nqus kom cov ntshav, nqus kom cov nqaij lawm xwb ntag. Tib pliag zoj li ntawd xwb ces ua ciav txawm pom yawg Tswb Tuam ob tug tub qhe uas yog Ntaj Xob thiab Ntaj Cua nkawd txawm cia li yaj ntshis tag nrho, tshuav cov khaub ncaws poob nrov tuj tauj rau hauv av lawm xwb. Thaum yawg Tswb Tuam nqus tag nrho yawg Tswb Tuam ob daim nqaij li no lawm, thiaj li mam ua rau yawg Tswb Tuam lub cev rov qab nyob tus, mam li mloog tau hais tias nws tus kheej rov qab muaj zog tuaj, thiab nws cov txuj ci los mam li rov qab tuaj muaj zog zoo ib yam li qhov qub. Thaum no yawg Tswb Tuam thiaj li tsis tuag. Nyob li ntu ntawm no ces kuv yuav los tham txog rau ntawm Faj Tim. Ces lub sij hawm thaum Faj Tim coj Nkauj Iab los txog ntua rau ntawm Faj Tim lawv lub zos pob zeb tsov, thaum Faj Tim coj Nkauj Iab los txog ntua rau ntawm tsev ces txawm pom Faj Tim ob tug tub uas yog Liaj Kuam thiab Tub Nraug Txuj. Thaum no Faj Tim thiaj li hais rau nws ob tug tub hais tias, Ob tug me tub, los tom no txiv muaj lus xav nrog neb tham. Thaum ntawd Liaj Kuam thiab Tub Nraug Txuj nkawd thiaj li txawm los mus txog rau ntawm Faj Tim. Nkawd thiaj li nug hais tias Faj Tim muaj dab tsi xav nrog nkawd tham no. Faj Tim thiaj li txawm qhia hais tias, Ob tug tub, ntawm no yog ib tug me ntxhais, nws raws kuv los, mas yog li no kuv yuav coj nws los rau neb, tiam sis kuv yuav tsis cia neb ua tus xaiv, kuv yuav cia nws ua tus xaiv neb xwb, seb yog nws nyiam leej twg ces tus ntawd yuav tau yuav tus me ntxhais Nkauj Iab no ua poj niam nawb. Thaum Faj Tim hais li ntawd tag mus rau nws ob tug tub uas yog Liaj Kuam thiab Nraug Txuj nkawd, nkawd thiaj li teb ntua hais tias, Ua li ntawd txiv. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb ces Liaj Kuam thiaj li txawm hais kiag rau Faj Tim hais tias, Txiv, kuv twb laus lawm thiab kuv tsis phim nws lawm, vim hais tias kuv los twb muaj ib zaug neej los dua lawm thiab. Ces cia zaum no cia kwv Nraug Txuj ua tus los mus yuav tus niam ntxawm no los mus nrog peb nyob thiab ua kuv tus niam ntxawm xwb, Es nyob li ntawd kuv ces kuv yuav tsis los cuam tshuam lawm. Thaum uas Liaj Kuam hais li ntawd los rau Faj Tim, ces Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Me tub Liaj Kuam, yog li ntawd koj twb ua tib zoo xav lawm los? Liaj Kuam txawm teb hais tias, Txiv, kuv yeej ua tib zoo xav lawm. Kuv yeej xav hais tias nyob rau kuv tiam neej no ces kuv yuav nyob ib leeg li no mus kom kawg lawm xwb, es kuv yuav tsis thov yuav poj niam ntxiv lawm no. Thaum Liaj Kuam txiav txim siab li ntawd lawm, Faj Tim xav xav tag ncaws ncaws hauv thiab teb hais tias, Me tub, yog koj twb txiav txim siab li ko lawm no ces cia yuav li koj hais ntag. Yog li thaum ntawd thiaj li cia Nkauj Iab los mus yuav tub nraug Txuj. Thaum Nkauj Iab los mus pom tub nraug Txuj ces o, tub nraug Txuj yog ib tug uas zoo nraug heev li thiab lauj, loj siab ntshua dawb mos thiab hais lus zoo heev. Tsis tas li ntawd xwb los tub nraug Txuj kuj tseem yog ib tug neeg siab zoo zoo kawg nkaus, ncauj lus los zoo lub siab los tseem zoo thiab. Yog li no thiaj li ua rau Nkauj Iab los mus hlub los mus nyiam tub nraug Txuj tag siab nrho. Tub nraug Txuj los thaum nws pom Nkauj Iab lawm, Nkauj Iab yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj, yeej loj siab ntshua lub cev mas xoob xais zoo ua poj niam tshaj plaws li. Yog li no thaum uas tub nraug Txuj thiab Nkauj Iab nkawd los mus sib yuav li no lawm, ces nkawd txawm sib sib hlub lauj. Lub sij hawm twb dhau los mus tau ib lub xyoos tom qab lawm, ces thaum no tub nraug Txuj thiab Nkauj Iab nkawd kuj txawm muaj ib qho me nyuam nyob rau hauv Nkauj Iab plab lawm thiab. Ces txawm nyob los muaj ib hnub Liaj Kuam thiaj li txawm ua tau ib tsum mov tua tau ib tug npua coj los tso rau saum lub tsum. Tub nraug Txuj thiaj li hu tag nrho nws niam thiab nws txiv uas yog Liaj Kuam thiab Dej Ntxhee, nrog rau tub nraug Txuj thiab nws tus poj niam Nkauj Iab los mus zaum txhij vog rau ntawm rooj. Ces Liaj Kuam thiaj li txawm tau hais rau Faj Tim hais tias, Txiv thiab niam thiab me kwv niam ntxawm nej sawv daws, hnub no kuv muaj me ntsis lus xav nrog nej tham. Txawm kuv tham yog thiab tham tsis yog los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Tiam sis li cas los kuv yeej yuav tsum thov kom tau li no na. Yog li no Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Me tub, koj muaj lus dab tsi, ua li cas koj tsis tham xwb es koj tseem ua kev ua cai siv nyiaj siv txiaj rub rooj rub tog los mus zaum sib tham li no thiab? Es yog koj muaj lus dab tsi xav nrog koj niam wb tham thiab xav hais rau peb sawv daws los koj yeej meem hais los tau los mas me tub. Thaum ntawd ces Liaj Kuam thiaj li txawm tau hais rau Faj Tim thiab nws tus kwv nraug Txuj lawv sawv daws hais tias, qhov uas Liaj Kuam ua li no, Liaj Kuam tsis xav tau dab tsi thiab tsis muaj dab tsi, tiam sis Liaj Kuam xav thov ib yam xwb, ua li Faj Tim thiab nws tus kwv uas yog tub nraug Txuj lawv sawv daws puas muab tau rau Liaj Kuam no. Thaum ntawd Faj Tim thiab tub nraug Txuj lawv sawv daws nrog rau Dej Ntxhee thiab Nkauj Iab lawv sawv daws kuj hais tias ua li Liaj Kuam xav tau dab tsi, yog yam uas lawv muaj lawm ces lawv yeej tsum muab kom tau rau Liaj Kuam xwb xwb li no, tsis hais yuav yog nyiaj yog kub lossis yog dab tsi. Thaum ntawd kom Liaj Kuam cia li hais los saib yog dab tsi. Ces Liaj Kuam thiaj li txawm tau tsa ncauj hais rau Faj Tim lawv hais tias, lwm yam nyiaj txiag dab tsi ces Liaj Kuam tsis xav tau, tiam sis Liaj Kuam xav tau tus me nyuam uas nyob rau hauv Nkauj Iab lub plab. Yog hais tias Nkauj Iab yug tawm los yog ib tug tub, yog tub cag lawm no ces Liaj Kuam yuav cia nws nrog tub nraug Txuj lawv nyob thiab Faj Tim lawv nyob rau hauv tsev no xwb. Tiam sis yog hais tias yog ib tug ntxhais no ces thov cia muab tus me ntxhais ntawd rau Liaj Kuam, thiab Liaj Kuam yuav coj nws nrog Liaj Kuam mus no. Thaum Liaj Kuam hais kiag li no poob nthav xwb, Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Me tub, yog vim li cas tiag koj thiaj li hais li ko? Es yog koj lub hom phiaj thiab koj xav tau dab tsi lawm tiag? Yog li thaum ntawd thaum Faj Tim nug kiag li ntawd mus rau Liaj Kuam, Liaj Kuam thiaj li txawm teb ntua hais tias, Txiv, lwm yam dab tsi kuv tsis xav tau, tab sis nws txog lub caij lub nyoog uas kuv yuav tau tawm mus lawm. Yog li no kuv thiaj li xav tau tus me ntxhais ntawd ua kuv khub thiab nrog kuv mus xwb. Thaum hais kiag li ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm tau nug hais tias, Tsis yog hais tias koj xav tau nws coj mus tu lwm hnub koj yuav yuav nws ua koj tus poj niam no los? Thaum no Liaj Kuam thiaj li txawm sawv tsees txhos caug ntua rau sab nrad. Liaj Kuam thiaj li txawm teb ntua hais tias, Txiv, hais txog tej ntawm ko kuv yeej tseem tsis tau xav txog kiag li. Kuv yeej muaj kuv ib lub hom phiaj lawm, thiab kuv coj nws nrog kuv mus no, kuv yuav hlub nws zoo tam ntua li yog kuv ib tug me nyuam uas kuv yug kiag. Kuv yeej tsis muaj pluaj siab phem yuav xav tau li ntawd rau nws. Saud muaj ntuj ho hauv muaj av, kuv yeej tsa tes tau rau lub ntuj thiab daim av. Thaum ntawd ces Liaj Kuam yeej tsa tes rau lub ntuj thiab daim av yeej cog lus li ntawd li ntag. Tiam sis Liaj Kuam hais tias nws muaj nws ib lub hom phiaj no, tiam sis nws lub hom phiaj ntawd mas nws yeej tsis kam qhia rau Faj Tim thiab tub nraug Txuj lawv paub li. Ces thaum ntawd Faj Tim xav tsis tag ua li cas tus me tub no yuav ua txawv ua luaj li ntawd, es yog nws ho xav tau ib tug me nyuam ntxhais li no nrog nws mus ua tus dab tsi ne? Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Faj Tim thiab tub nraug Txuj nkawd thiaj li sawv tsees mus tsa kiag Liaj Kuam rov qab los zaum. Thaum lawv rov qab los mus zaum tag nrho, Ces tub nraug Txuj thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Txiv, yog qhov tij laug xav tau ntawd yog li ntawd xwb, kuv ua kwv kuv yeej tuaj yeem muab tau rau tij laug kawg. Yog li no Faj Tim txawm teb ntua hais tias, Me tub, yog koj pom zoo muab rau koj tij laug Liaj Kuam los kuv ua txiv kuv yeej xav li ntawd lawm thiab. Txawm hais tias koj yuav muab rau nws thiab koj yuav tu los nws yeej tsuas zoo tib yam li ntawd xwb. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm tig mus hais rau Liaj Kuam hais tias, Me tub Liaj Kuam, yog li no koj yuav tsum tau cog lus rau kuv peb nqi ua ntej, yog li no kuv thiaj li yuav kam muab tus me nyuam ntawd rau koj thiab. Qhov ib, koj yuav tsum cog lus rau kuv hais tias tus me nyuam ntawd yog ib tug me nyuam ntxhais, koj coj nws mus lawm lwm hnub koj yuav tsis ua phem rau nws, yuav tsis kuj nws, yuav tsis quab yuam nws, thiab koj yuav tsis yuav nws ua poj niam. Yam ob, txwv tu nrho tsis pub rau koj coj nws mus ua luam yuav nyiaj, coj mus muag rau lwm tus ua niam ntiav. Nqi thib peb, txwv tu nrho tsis pub rau koj coj nws mus txi nyiaj txi kub. Yog koj tsa tes tau rau lub ntuj thiab daim av lees tau kuv peb nqi lus no, ces kuv mam li tuaj yeem tso cai rau koj thiab ntag me tub. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li tau cog lus tsa tes rau lub ntuj thiab daim av hais tias Liaj Kuam tuaj yeem ua li uas Faj Tim hais ntawd. Thaum Liaj Kuam twb cog lus tag li ntawd lawm, ces txawm nyob tos tos los ua ciav lub sij hawm thaum uas Nkauj Iab los mus yug nws plab me nyuam ntawd, ua ciav ho tsis yog ib tug me nyuam tub, tiam sis nws ho yog ib tug me nyuam ntxhais uas raws nraim li Liaj Kuam txoj kev ntshaw ntawd ntag. Thaum paub hais tias yog ib tug me nyuam ntxhais lawm lauj, tiam sis thaum yug tau los tseem mos mos liab li ntawd, ces thiaj li cia Nkauj Iab los mus tu nws tus me nyuam ab ntxhais ntawd los mus txwm nkaus li peb lub hlis. Thaum no Liaj Kuam thiaj li txawm tau coj tus me nyuam ab ntxhais ntawd tawm mus lawm. Lub sij hawm thaum Liaj Kuam yuav ncaim mus ntawd ua rau lawv pab niam txiv tub sawv daws sib qawg quaj, nug hais tias Liaj Kuam yuav mus nyob rau qhov twg, thiab yog nws coj tus me nyuam ntxhais me me quav li no li peb lub hlis no mus xwb, es nws yuav ua li cas thiaj li yuav tu tau. Liaj Kuam txawm teb rau nws tus kwv thiab teb rau nws niam nws txiv uas yog Faj Tim nrog rau Dej Ntxhee lawv hais tias kom sawv daws tsis txhob txhawj, Liaj Kuam pam xeeb coj mus tau lawm ces Liaj Kuam yeej yuav tsum tu tau xwb. Liaj Kuam yuav tsis kam qhia rau lawv hais tias Liaj Kuam yuav mus rau qhov twg thiab nws yuav mus ua dab tsi. Ib hnub tom ntej no ces lawv yeej yuav tsum paub xwb xwb li ntag. Thaum ntawd Liaj Kuam kuj tig los mus hais rau tub nraug Txuj hais tias, Me kwv, ua koj tsaug ntau uas koj tseem xam pom kuv ua koj tij laug ib zaug thiab. Txawm wb yuav tsis yog ib plab tawm los kuv yeej saib koj zoo tam ntua li yog kuv ib tug kwv uas nyob ib plab kiag. Thaum ntawd tub nraug Txuj thiaj li txawm hais rau Liaj Kuam hais tias, Tij laug, hnub no kuv muab kuv tus me nyuam rau koj lawm, mas koj yuav tsum hlub kuv tam li koj yog kuv thiab nawb. Kuv cia siab hais tias koj yuav tsum hlub nws xwb. Liaj Kuam thiaj li npuaj npuaj tub nraug Txuj xub pwg thiab hais tias, Me kwv, koj tso siab tau, kuv yeej yuav tsum ua kom tau li kuv tej lus cog. Lub sij hawm ntawd ces Liaj Kuam thiaj li tau puag tus me nyuam ab ntxhais ntawd ncaim mus lawm. Thaum no ua rau Nkauj Iab nws hlub hlub nws tus me nyuam ntxhais uas yog nws tus me ab ntxhais kawg nkaus li. Ces Nkauj Iab quaj quaj pw nthi rau ntawm tub nraug Txuj xub ntiag, tub nraug Txuj thiaj li cev loo nws sab tes los plhws ntshis Nkauj Iab cov kua muag thiab nws cov plaub hau. Tub nraug Txuj thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Koj niam, tsis txhob quaj, me nyuam xwb wb mam li yug dua los yeej tau. Tus ntawm no tij laug Liaj Kuam ntshaw lawm ces cia muab rau nws, vim nws ib leeg lawm xwb, nws twb tsis muaj ib tug me nyuam nyob rau qhov twg kiag li. Ces cia muab rau nws thiab vim hlub hlub nws kawg nkaus li. Es tsis txhob quaj lawm, koj niam mus peb kav tsij rov qab mus tsev. Thaum no tub nraug Txuj thiab Faj Tim lawv thiaj li ua ib siab lem fias rov qab los mus rau puag nram tsev lawm xwb. Ho nyob li ntawm Liaj Kuam, ces Liaj Kuam kuj tau coj tus me nyuam ab ntxhais ntawd mus deb heev li. Yog li lub sij hawm thaum Liaj Kuam coj mus li no, mas tus me nyuam ab ntxhais ntawd quaj quaj tshaj plaws li lauj. Thaum no tsis muaj mis pub rau tus me nyuam ab ntxhais, Liaj Kuam mus txog rau qhov twg, ces Liaj Kuam thiaj li tau siv nws cov txuj ci khawv koob mus dib cov tsiaj qus xws li yog tsov yog dais lossis yog kauv muas lwj npua teb tej ntag. Cov uas tab tom coj me nyuam, ces Liaj Kuam mus dib kom lawv seeb seeb. Liaj Kuam siv nws cov txuj ci khawv koob mus thov cov tsiaj ntawd cov kua mis los mus pab yug rau nws tus me ntxhais ntawd. Liaj Kuam pheej tab ua li no ib qho mus dhau lawm ib qho. Ces ua cas Liaj Kuam txawm ua li ntawd ces nkawd kuj txawm mus deb lawm lauj. Liaj Kuam txawm coj tus me nyuam ab ntxhais no nkawd mus txog rau hauv ib lub hav zoov mas loj thiab dav heev li. Ces lub hav zoov ntawm no txawm muaj ib tug tsov nplooj suab loj loj nyob rau hauv. Thaum no tus me nyuam ab ntxhais ntawd nws yeej tsau plab lawm tiam sis los mus txog rau lub hav zoov ntawd, ces tus me nyuam ab ntxhais ntawd no mas quaj quaj tshaj plaws li. Liaj Kuam puag rawv nws muab ib daim ntaub dawb los mus vas tus me nyuam ab ntxhais puag rau hauv xub ntiag. Liaj Kuam sab tes laug no nqa rawv nws rab ntaj rau ntawm tes. Liaj Kuam ntoo ib lub kaus mom tseeb rau saum taub hau thiab. Thaum Liaj Kuam los mus txog ntua rau ntawm lub hav zoov ntawd mloog zoj xwb, ces zoo yam li nyob rau ntawm lub hav zoov ntawm no yeej muaj ib tug tsiaj phem dab tsi nyob rau hauv lawm, vim ib cheeb tsam ntawm lub hav zoov ntawm no mas ntsiag twb to xwb. Tib pliag zoj thaum tus me ab ntawd quaj quaj, mas lub hav zoov twg yog hais tias ntsiag twb to xwb es tsis hnov ib yam dab tsi quaj qhov twg tuaj kiag li. Yog hais tias koj ua suab me nyuam yaus quaj kiag qhov twg lossis koj ua ib lub suab nrov qhov twg xwb mas yeej hnov nrov ntxhe mus deb heev li no na. Ces thaum uas Liaj Kuam tus me ab tab tom quaj quaj ntawd ces ua cas Liaj Kuam txawm hnov ib lub suab ploj loog puag tim roob tuaj, tab sis mas yeej tseem hnov tsis tau meej tseeb hais tias ua li lub suab ntawd yog suab dab tsi kiag li thiab. Tib pliag zoj ntawd xwb ces kuj txawm hnov zoo yam li muaj dab tsi tab tom los mus ze zuj zus rau ntawm Liaj Kuam nkawd lawm ntag. Vim Liaj Kuam hnov tau hais tias nws tus kheej ib ce mas xob vog xob vog, thiab zoo yam li nws ib ce mas kub kub tshaj plaws li. Thaum hnov kiag xwb ces twb npaum nkaus li uas Liaj Kuam cov txuj ci dab khawv koob twb yuav mus tawm tsam tus dab tus xyw ntawd li lawm ntag. Liaj Kuam ua tib zoo mloog no ua ciav hnov nrheev ib lub suab tsov quaj nyooj lawg. Lub suab tsov ntawm no twb nyob ze ze rau ntawm nkawd hauv ntej tshuav kiag li ib lub qoj tsev ntawd lawm xwb. Liaj Kuam ua tib zoo ntsia kiag rau ntawm koog uas tsaus tsis tsawv ntawd tib tug tsov taub hau mas pob lwb tsawv ho txaij nraug kha ho loj tsis loj. Tsuas paub hais tias nws tus hneev taw ces luaj npaum nkaus li phiab dawb ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb pom tus tsov zam zis puag tod ua rau xyoob ntoo faib hlo los mus, nkag nav ua qub ncauj mas nrog zis nyooj lawg ua rau av mas nrov nreeg nraws ho ua rau nplooj xyoob nplooj ntoo mas tsuas paub hais tias zeeg tshaws los mus xwb nkag nav los mus rau ntawm uas Liaj Kuam. Thaum no Liaj Kuam thau hlo nws rab ntaj los tuav rawv rau ntawm tes, tus tsov ya ntxiag puag tod los Liaj Kuam tib pliab zam dhau plaws tus tsov dhau plaws rau sab puag tod. Thaum no Liaj Kuam puag rawv nws tus me nyuam ab ntxhais dov lam rau sab puag tod no sawv tseeg thiab ntag. Tus tsov ya ntxiag tuaj Liaj Kuam thiaj li siv nws rab ntaj tua tib teg ntov nkaus rau tus tsov, ua rau tus tsov zam zis rau sab pem nrov poog ua rau plaub hle hle xwb. Tus tsov yeej tsis ua li cas hlo li thiab ntag, nkag nav zam zis los mus lawm thiab xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb tus tsov ya ntxiag tuaj, ua li cas txawm pom dheev ib tug txiv tsov liab mas loj tsis loj ya ntxiag puag pem qaum kev tuaj thiab ntag, tuaj mus cug nkaus thiab txais nkaus tus tsov nplooj suab ntawd. Thaum no muaj ob tug tsov li no los mus sib taug nrov mlig mloog xa ua rau lub hav zoov ntawd nrog nqag to rau puag nram qab ke lawm. Ces thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb thiaj li zoo lub sij hawm uas yog zoo lub hwj tsam rau Liaj Kuam yuav khiav hla ntawm lub hav zoov ntawd mus. Liaj Kuam nqa rawv nws rab ntaj thiab khiav si taug ncauj ke li ntawd mus rau puag tom hauv ntej lawm xwb, mas yeej tsis paub hais tias ua li ob tug tsov ntawd los mus sib tog ntev npaum li twg. Yog li no lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb, Liaj Kuam kuj txawm tau coj tus me nyuam ab ntxhais ntawd khiav khiav los mus tsaus ntuj. Thaum no ces tsaus ntuj lawm tsis pom qab yuav mus rau qhov twg, Liaj Kuam thiaj li txawm ntsia no ua ciav txawm pom muaj ib lub pob tsuas siab siab tag zog. Liaj Kuam thiaj li xav zoj hais tias zoo yam li lub ntuj yuav log nag thiab, ces kuv rau rau siab mus kom txog rau puag tim lub qab tsuas tid es kuv mus so rau puag tid xwb, ib chim yog ntuj log nag los ntuj thiaj li yuav tsis ntub wb. Qhov uas tib neeg pheej nyiam mus so nyob rau ntawm tej qab zeb qab tsuas li no, mas twb yog txhawm rau lub sij hawm thaum uas lub ntuj los nag los nag thiaj li tsis ntub rau yus tus kheej no na, es yus tus kheej thiaj li tsis ntub nag thiaj li tsis qias neeg, thiab thiaj li yuav tsis no yus, yus thiaj li yuav nyob tiv tau mo ntawm ib hmos kaj ntug no ntag. Yog no xwb ces tseem tiv tau vim hais tias yus rauv tau taws lawm, tiam sis yog hais tias nag ntub yus es yus los rauv tsis tau taws li, yog nag los loj dhau li mas tseem tuaj yeem ua rau yus tuag tau thiab. Vim thaum koj ntub ntub nag es ua rau koj tej tes tej taw tuag ntxhais tag, thaum ntawd mas nws yuav ua rau koj cov leeg mas nws yuav tsis nyob khoom thib li qhov qub lawm. Yuav ua rau koj cov leeg caw vom lossis peb hu tias tu sauv no na yog, ces thaum tu thoob koj ib ce lawm ces tsis muaj tus los pab koj ces koj yeej kawg tuag xwb xwb li. Mas yog li ntawd ntag lawv thiaj li nyiam nrhiav tej qab zeb qab tsuas los mus nkaum nag li ntawd. Ces nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd xwb Liaj Kuam thiaj li muab hauv kev ncaj nraim mus rau puag tim lub qab tsuas tid lawm. Liaj Kuam puag rawv nws tus me nyuam ab ntxhais los mus txog ntua rau ntawm lub qab tsuas ntawd los Liaj Kuam tus me nyuam ab ntxhais ntawd yeej quaj tsis ntsiag li. Nws ces quaj li quaj ho ncia li ncia xwb, qhov muag ces liab tag li lawm ntag. Thaum no Liaj Kuam tsis pom qab yuav ua li cas rau nws tus me nyuam ab ntxhais, los mus txog ntua rau ntawm lub qab tsuas ntawd xwb ces tsaus ntuj tsaus teb nti lauj. Yog li no lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag Liaj Kuam thiaj li txawm nkag plaws los mus txog ntua rau hauv lub qab tsuas, ces nag txawm cia li los nrov voog tam sim. Tab sis zoo hais tias nyob rau ntawm lub qab tsuas ntawd kuj yog ua ib theem tsua uas yog tob tsawv rau puag tom ntej thiab. Ces Liaj Kuam thiaj li txawm coj nws tus me nyuam ab ntxhais los txog rau ntawd ces tus me nyuam ab ntxhais ces quaj nrov li nrov xwb lauj. Kawg hais tias tus me nyuam ab ntxhais ntawm no quaj mas ua rau lub hav zoov ntawm lub qab tsuas ntawd mas hais yeem lug tuaj mus lawm xwb. Thaum no ntsia rau qhov twg los yeej nyuaj tag nrho li. Ces lub sij hawm ntawd ua ciav Liaj Kuam txawm ntsia kiag mus rau puag pem qab lub pob zeb no ua ciav txawm pom zoo yam li muaj ib nplais pob zeb ci daj daj nyob rau puag pem ci ntsa ntsa tuaj. Liaj Kuam pom dheev ces Liaj Kuam thiaj li ncaj qha mus txog ntua, Liaj Kuam thiaj li txawm khaws nkaus no ua ciav txawm yog ib lub pob zeb me me luaj nkaus li taub teg no, tiam sis yog tib lub pob zeb kheej kheej zoo zoo nkauj ci daj rhuv xwb. Ua cas thaum Liaj Kuam muab lub pob zeb ntawd tuav kiag rau ntawm nws sab tes los mus ze ze rau ntawm nws tus me nyuam ab ntxhais, ua cas Liaj Kuam tus me nyuam ab ntxhais txawm cia li tsis quaj lawm. Thaum no Liaj Kuam paub lawm hais tias lub pob zeb ntawm no mas yuav tsum yog ib lub pob zeb pov haum lawm ntag. Ces Liaj Kuam thiaj li txawm muab nws lub tsho dua kiag tau ib qho coj los qhwv tsuag tsuag lub pob zeb ntawm no rau hauv. Liaj Kuam thiaj li txawm ua tau ib txoj hlua pauv thiab muab lub pob zeb ntawd coj los mus khi kiag rau nws tus me nyuam ab ntxhais coj rau ntawm caj dab. Thaum ua kiag tag nrho li ntawd xwb Liaj Kuam kuj foob kiag ib zaj khawv koob rau lawm thiab. Thaum ntawd thiaj li mam ua rau tus me nyuam ab ntxhais ntawd tsaug zog, ces nws txawm tsis quaj nws txawm tsaug zog lawm lauj. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li txawm hle hlo nws lub tsho loj los mus cheb cheb rau ntawm ib lub qab pob zeb muab pua rau ntawd, thiab muab tus me nyuam ab ntawd coj los mus pw zoo zoo rau ntawd lawm. Liaj Kuam thiaj li txawm mus nthos nkaus tau ob lub pob zeb tawv tawv coj los mus sib tim tsoo tib teg nrov phij nphaj, ua nws txim mas liab pes vog, ua rau hluav taws cig nrov voog tam sim ntawd. Liaj Kuam thiaj li txawm rauv taws tsuag tsuag tau kiag ib cub tawg ci ntsa thuav. Kuj yog hais tias zoo nyob rau ib cheeb tsam sab nraum ntawd lub qhov tsua ntawd los kuj yog hais tias muaj cov taws qhuav ntau ntau kawg nkaus li thiab. Txawm yuav ntub nag me ntsis los nag nyuam qhuav los li no xwb ces twb los tsis tau thawv thiab. Liaj Kuam thiaj li txawm muab cov khaub tawg ntawd coj los mus tsauv tsuag tsuag rau hauv lub qab tsuas no, ua rau cub tawg ntawd mas cig ntsa thuav pom kev lam lug nyob rau ntawm lub qab tsuas no xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua ciav Liaj Kuam txawm pom muaj ib tug txiv hauj sam hnav ib ce khaub ncaws mas daj rhuv xwb uas yog vam ib daim ntaub daj los mus txog ntua tshwm plaws rau ntawm lub qhov tsua ntawd. Thaum no ces Liaj Kuam thiaj li txawm hu hais tias, Ub, txiv hauj sam, ua ciav yog koj los sav? Koj yuav tuaj mus dab tsi ua li cas koj ho los txog rau ntawm no thiab? Nag los loj heev dhau li lawm, cia li los rau pem no los nrog kuv nte taws. Tus txiv hauj sam ntawd thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm Liaj Kuam. Ces tus txiv hauj sam ntawd sawv nyob rau nram qab lub qhov cub, nws thiaj li txawm teb rau Liaj Kuam hais tias, Ub, me tub, twb yog hais tias kuv tuaj mus thub doos xwb, tab sis mas nag los los li thiab kuv pom ntawm no, es koj rauv tau cub tawg ntawm no cig ntsa ntsa, es kuv thiaj li los nrog koj nte taws xwb. Ua li koj puas xav li cas thiab? Nag los los loj dhau li lawm ces cia kuv los mus nrog koj so nyob ua ke rau ntawm no ua luag los pob. Thaum ntawd Liaj Kuam txawm teb ntua hais tias, Tsis ua li cas los mas txiv hauj sam, sab nraud nag los loj dhau li lawm. Yog koj tuaj mus thub doos no ces kuv los kuj tuaj mus dhau kev ib yam nkaus li thiab xwb. Es wb kav tsij los mus so nyob rau ntawm lub qab tsuas no ib hmos tag kis kaj ntug tso, es koj mam li mus koj ho kuv los mam li mus kuv. Ces tus txiv hauj sam ntawd txawm pom tus me nyuam pw nyob rau puag tim lub qab zeb. Thaum ntawd tus txiv hauj sam txawm nug mus rau Liaj Kuam hais tias, Ub, me tub, ua li tus me nyuam ab ntxhais ntawm ko yog koj tus los, los yog leej twg tus thiab koj txeeb qhov twg los, es koj yuav coj nws mus ua dab tsi? Yog li lub sij hawm ntawd Liaj Kuam txawm teb ntua hais tias, Au, koj hais kuv tus me ntxhais ntawm no los? Nws yog kuv tus kwv tus me ntxhais xwb, twb yog kuv thov ntawm kuv tus kwv xwb os, es nws muab rau kuv, thiab kuv yuav coj nws nrog kuv ua luag mus xwb. Tus txiv hauj sam txawm hais ntxiv hais tias, Es nws twb tsis muaj niam lawm, twb tsis muaj mis pub rau nws, es koj yuav tu nws kom nws loj hlob li cas? Thaum ntawd Liaj Kuam txawm teb hais tias, Kuv yeej muaj kuv ib lub tswv yim lawm thiab os txiv hauj sam, hais txog tej ntawm ko xwb tsis txhob txhawj kiag. Thaum no tus txiv hauj sam kuj nug hais tias, yog Liaj Kuam xav coj tus me ntxhais ntawm no nrog nws mus ua dab tsi? Liaj Kuam kuj tsis kam qhia thiab, Liaj Kuam hais tias ntawm no yog nws ib txoj kev zais, es nws yuav qhia tsis tau rau leej twg. Tiam sis lwm hnub ces tib neeg yeej yuav tsum paub xwb xwb li no. Thaum ntawd tus txiv hauj sam thiaj li txawm teb ntua hais tias, Me tub, raws li kuv mloog koj tham tag thiab raws li kuv saib lawm koj yeej tsis tau dag kuv, tej koj hais ntawm ko yeej muaj tseeb. Koj yeej meem khaws lub pob zeb uas koj muab rau koj tus me ab ntxhais ntawm ko coj kom zoo, mas nws yuav yog ib lub pov haum los mus pab tiv thaiv tus me ab ntxhais ntawm ko, kom nws tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis raug huab raug cua, thiab tsis tau khaub thuas. Yuav yog ib lub pov haum uas los mus pab tiv thaiv tus me ab ntxhais ntawm ko, kom nws loj hlob hmob nyoos. Thaum tus txiv hauj sam hais li ntawd mus rau Liaj Kuam, ces Liaj Kuam thiaj li xav zoj hais tias ua cas es tus txiv hauj sam ho paub thiab. Liaj Kuam thiaj li nug hais tias, Txiv hauj sam, yog ua li cas koj thiaj li paub hais tias kuv khaws tau ib lub pob zeb los mus rau kuv tus ntxhais coj thiab? Tus txiv hauj sam thiaj li teb ntua hais tias, Paub los mas me tub, koj ua dab tsi los kuv yeej paub kawg. Ces lub sij hawm ntawd nkawd ob leeg txawm los mus zaum sib tham rau ntawm ntug cub lauj. Ua cas tham mus tham tuaj ces tus txiv hauj sam txawm hais rau Liaj Kuam hais tias, Me tub, ua li kuv saib mas ntxim li koj yog ib tug uas txawj txuj kawg nkaus li thiab, es koj puas kam sim koj tej txuj rau kuv saib thiab? Liaj Kuam txawm teb ntua hais tias, Tau kawg los mas txiv hauj sam, yog koj xav pom kuv cov txuj ci no los cia kuv mam li sim rau koj saib. Ua ciav txawm pom Liaj Kuam tib plhaw nce hlo rau saum lub pob zeb, nkag nav rau nram qab lub pob zeb tshwm plaws los. Liaj Kuam txia ntshis thiab hloov cev hlo mus yog tib tug tsov nplooj suab mas loj tsis loj li lauj. Ntxim koog nyag hov quaj nyooj lawg, ua rau lub qab tsuas ntawd mas ntxhe lawg los mus xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb Liaj Kuam rov qab tib plhaw nce hlo rau saum lub pob zeb, tib plhaw rau hauv qab lub pob zeb txia ntshis rov qab los mus yog Liaj Kuam lub cev tib neeg lawm. Thaum no Liaj Kuam thiaj li txawm hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, kuv tej txuj ci ces zoo li no xwb tiag. Tus txiv hauj sam ntawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, me tub, koj twb muaj txuj ci siab tag npaum li koj, yog ua li cas puas tas no es koj ho tsis siv koj tshooj txuj ci ntawm koj los mus tawm tsam tus dab tsov ntawd? Liaj Kuam xav zoj, Ab, yog ua li cas tus txiv hauj sam no lam paub thiab ne? Liaj Kuam thiaj li teb hais tias, Ob, puas tas no mas tseem tsis tau txog rau lub sij hawm uas kuv siv xwb, vim hais tias kuv tus me ab no tseem nyob rau ntawm kuv xub ntiag thiab. Yog kuv siv li no lawm tsam ib ntsis ho muaj lwm tus tsiaj phem los mus khaws lawm thiab, es kuv thiaj li tsis siv kuv tshooj txuj ci ntawm no xwb os. Ua li txiv hauj sam koj ne, koj ho puas muaj txuj ci dab tsi uas yuav sim rau kuv saib thiab? Ces tus txiv hauj sam txawm teb hais tias, Ob, me tub, kuv mas muaj ntau na. Yog hais tias koj xav paub thiab xav pom no los cia kuv mam li sim rau koj saib. Ua cas txawm pom tus txiv hauj sam nyuam qhuav khoov ntshis xwb, txia ntshis nyooj lawg los tau teb tug tsov txaij liab mas loj tsis loj, tseem loj tshaj Liaj Kuam lawm thiab. Nyooj lawg ua qaub ncaug mas nrog zis sab puag nrad los mus ho plaub ces ntxhib khuav nplwg lua ntev li ntev thiab xwb. Nkag nav los rau sab puag pem no xwb txia ntshis rov qab los mus yog tus txiv hauj sam lawm thiab. Thaum ntawd tus txiv hauj sam thiaj li hais tias, Me tub, zoo li cas xwb? Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li hais tias, Ob, txiv hauj sam, saib ntxim li koj twb yog tus uas puas tas los mus pab kuv tus me ntxhais wb puag pem lub zoov pem los sav. Tus txiv hauj sam txawm teb hais tias, Yog los mas me tub, twb yog puas tas kuv los txog rau pem ces kuv pom tus nyuag yawg tsov ntawd los mus thab neb, yuav los mus ua phem rau neb no es kuv thiaj li tau nqis tes los pab neb lawm xwb. Ces thaum no Liaj Kuam thiaj li txawm hais tias, Ob, yog li ntawd ces ua koj tsaug ntau nawb txiv hauj sam uas koj tseem nqis tes los pab wb lawm thiab. Yog koj tsis los pab wb mas xyov tseem yuav tawm tsam nrog tus dab tsov ntawd zoo li cas li thiab lauj. Xyov tseem yuav yeej los xyov tseem yuav swb li. Tus txiv hauj sam txawm teb hais tias, Tsis ua li cas los mas me tub, ua li kuv tseem tshuav txuj tshuav ci ntau heev li thiab, ua li koj puas xav kawm? Yog hais tias koj xav kawm txuj kawm ci no cia kuv mam li qhia rau koj. Liaj Kuam txawm teb hais tias, Ob, txiv hauj sam, hais txog txuj ci no mas kuv xav kawm heev li no lauj. Yog hais tias koj muaj txuj muaj ci dab tsi zoo no los saib koj puas kam qhia rau kuv xwb. Yog koj kam qhia rau kuv ces yuav hais txuj ci dab tsi los kuv yeej kawm tag nrho li. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces tus txiv hauj sam txawm thau tau ib daim ntaub daj daj loj loj los txog. Thaum no Liaj Kuam ntsia ces nyob rau ntawm daim ntaub daj daj ntawd twb tsis muaj dab tsi li. Tus txiv hauj sam thiaj li mam maj mam pib hais ib zaj txuj ci khawv koob zuj zus mus rau Liaj Kuam mloog. Ua cas txawm pom tus txiv hauj sam ntawd txawm cia li muab daim ntaub daj ntawd coj los mus npog nkaus rau lub qhov cub. Ces ua cas lub qhov cub txawm cia li tuag ntais tam sim. Liaj Kuam thiaj li mam tsim dheev los no, o, ua cas lub qhov cub twb tuag tshauv nti, ho ciaj me me quav rau ntawm ib yav tw taws loj lawm xwb. Tsis tas li ntawd los nyob rau sab nraud ib cheeb tsam ntawd twb pom pom kev tag zog li lawm. Ces Liaj Kuam mam li sawv los txog, nws tus me ab ntxhais los kuj tseem tsis tau sawv thiab. Liaj Kuam thiaj li txawm muab lub qhov cub ntawd ntsaub taws tsuag tsuag tag nrho rau, lub cub tawg ntawd rov qab cig nrov voog tuaj. Liaj Kuam thiaj li txawm muab nws tus me ab ntxhais coj los puag kiag rau hauv xub ntiag. Liaj Kuam thiaj li xav zoj hais tias, Ab, yog ua li cas tus txiv hauj sam ntawm no lam los ua npau suav li no rau kuv ne? Ntshe yog hais tias nyob rau ntawm lub qab tsua no tus txiv hauj sam yeej nyob rau hauv no pob. Ua cas Liaj Kuam txawm ntsia nyob kiag rau ntawm lub qhov cub ntawd ntag, ua cas nyob rau sab hauv nag hmo twb tsis pom los sav. Ua li cas Liaj Kuam txawm cia li los mus rauv kiag tau cub tawg nyob rau saum ib daim ntaub daj daj li ntawd lawm ntag. Tiam sis mas daim ntaub hauj sam daj daj ntawd mas yeej tsis kub nyiab kiag li no nawb. Ces thaum hnov kiag xwb Liaj Kuam thiaj li txawm muab cub tawg ntawd tshem tsuag tsuag rau sab tod, mam li cev loo tes mus lauj kiag tau daim ntaub daj ntawd los mus no ub, ua ciav daim ntaub daj ntawd mas nws yog ib daim ntaub hauj sam los sav. Ua cas tseem pom muaj ob yav pob txha nyob rau ntawd thiab. Thaum no Liaj Kuam thiaj li paub hais tias, Ub, ntawm no mas ntshe yog tus txiv hauj sam ntawd los mus tuag rau ntawm lub qab tsuas no lawm. Nag hmo tus tsov uas los mus pab wb thiab tawm tsam tus tsov nplooj suab nyob rau puag pem lub roob tsaus pem mas ntshe yeej yog tus txiv hauj sam ntawm no tus nywj lawm ntag lauj. Yog li no thaum Liaj Kuam paub li ntawd ces Liaj Kuam thiaj li tau txhos caug thiab hais mus rau tus txiv hauj sam hais tias, Ob, txiv hauj sam, thov txim qhov uas kuv tsis paub hais tias koj so thiab koj nyob rau ntawm lub qab tsuas no, es kuv los mus so rau ntawm no tsis tau hais koj ib los kiag li, es thov koj zam txim rau kuv thiab. Thaum Liaj Kuam los mus thov txim thiab hais li ntawd tag rau tus txiv hauj sam uas yog daim ntaub hauj sam daj ntawm no tag, Liaj Kuam thiaj li tau puag nws tus me ab ntxhais. Liaj Kuam thiaj li tau coj nws tus me ab ntxhais nkawd tawm ntawm lub qab tsuas no muab hauv kev mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm xwb. Ces ib tsoom mloog sawv daws, nyob li ntu no kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso, es peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Nyob li tus me nyuam ab ntxhais uas Liaj Kuam tau coj ntawm tub nraug Txuj thiab nws tus poj niam nkawd los mus li no, mas tom ntej no nej yuav paub hais tias nws yuav zoo li cas. Kuv twb npaj tau lub ntsiab lus zoo zoo yuav coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog lawm. Es yog li no peb sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab, yuav yog ib ntu uas muaj lub ntsiab zoo thiab lom zem zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es yog li no vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es txawm kuv ho yuav muab tham tau li cas los thov sawv daws xav hais tias tsuas yog ntuj nrag lug tham los mus rau sawv daws tau koom kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum tshooj huab cua no, kom lub hnub tsis txhob ntev ntev rau peb xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws, nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.